Kukhangeleka ngathi kusekude bhakubha ngomba uphathelene nentsholongwane yeCorona. Iinzululwazi zithi buninzi ubungqina obubonakalisa ukuba le ntsholongwane iyafumaneka nasemoyeni. Loo nto ithetha ukuba xa ubani onale ntsholongwane ethe wakhohlela okanye wathimla, iyakwazi le ntsholongwane ukuhlala isithuba eside emoyeni, ze lowo uthe wasezela loo moya abe semngciphekweni. Ingcali yebhunga lezonyango kweli ithi ukuba ngenene le ntsholongwane iyafumaneka nangomoya, loo nto ithetha ukuba ngoku kuza kunyanzeleka wonke ubani asoloko enxibe imask maxa wonke ethanda engathandi. This is the time that you need to be very, very serious about wearing masks and also keeping a safe distance apart if you are in a public space. Ezi ndaba zifika ngelixa apho lo bhubhane wentsholongwane ethe gqolo ukunwenwa kwihlabathi, yaye nalapha ekhaya bayi-225,000 ngoku abantu abosulelwe yile ntsholongwane. It's not about what the government should do to help the people to contain the disease, because the government can do so much, but if our behaviors are not going to change, we will not be able to win. Phezolo iphondo laseGauteng ligqithe intshona koloni yalelona linabantu abaninzi kweli abanale ntsholongwane. Lo kaMphahlele uthi kulindeleke ukuba imeko ibe maxongona ngakumbi kweli phondo. It could be that towards the end of August and around September, this is where we're to see the peak in Gauteng. Sithetha nje bayi-3,600 abantu esele beswelekile kweli le ntsholongwane ukuza kudika ngoku. Kuhlatywe ikhwelo ke kube mibeli ukuba bagudle indlu konakele ukuhlala. Kwiindaba ze-SABC, ndingusivuyile Mtyokolo.